Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo, APHLC kopi apotsi remdetlo? Nanglitum pen penan comments nangpidunlo. BJP atum kehai ke vote kanghu ajoine si kehai chot pulo. Sitame neli abangke hala ke ningje nodakpo athe neli along abangke proof ave. Lapen ke penan atum kaningje athe ke hala prekjam prekjam leaders kethe atum sitame Rahul Gandhi pen dangloklo. Lapen ke Mamata Banerjee alangli pen dangloklo. Alanglitum sitame EVM aphan sitame akoi kipi do lapen ke BJP atum aphan vote kanghu pu akoi sitame kipipon do. Ilitum kejutsi alom ilitum chethan lamang. Matha meme athe abangke nanglitum sitame chinilo, non adihu abangke APHLC lapen ke Congress chingrumpet si contest lo. Voiphit sitame helopiklang. Aphrang phrang APHLC dovet ahut ko-an ma kelong, hala an sitame longledet. Amatsi monit atum along asabo doubt dokoklo, sitame ahokpet alam abangke puthek thidetlo labangke. Lasi ilitum la vote kanghu pu alam abangke ilitum enpon nangnelo, vote kanghu apotsi kehai pu abangke ningje dam nangnelo, kaprek kaprek ilitum chethan damnang, nanglitum sitame chini thaiji. APHLC kopi apotsi remdetlo pulo tangte athe dopik, lapen ke BJP kopi apotsi haidetlo pulo tangte hala sitame athe do. Number one abang ilitum chethan damnang, APHLC atum abangke ingtangkringlo aphrang ke, sitame alanglitum angbong kachetonte ilitum thekponlonglo. Rat atum thekponlonglo. Labangso ajoine si anut pen anut ke aning kebi sitame dolo lapen ke ning kachethe sitame kejumhek dolo. Lapen ke nanglitum sitame chinilo, Rajen Timung. Alangli sitame HSDF a political party amahang pathekdetlo lapen ke penang an APHLC amonit atum aphan sitame alangli ta pondetlo. Nanglitum sitame result abangke thekponlonglo, HSDF atum sitame longlepin lapu ke kali, asuri abat ke longdun. Number hini, mate number two abangke neli kematha dam ateng ke hala alliance kedo aputhak sitame asabo APHLC along kachetonte dokoklo. Nanglitum ta chinilo, social media along jongsi langlo pulo tangte chiniji. Penang an atum abangke APHLC atum at sitame alliance aphan abangke chedonlap lapu kali. Kachedon atum sitame dolo, lapen ke kachedondunde atum sitame dolo. Sitame alangtum abangke cheparai pondetlo, alliance abangke doponkoklo. Bangso alliance kedo pen adhek atum abangke aning keklo, athe pure regional ke avedetpo ke pu kematha atum sitame dolo. Lapen ke adhek atum abangke kaningje dam dolo. Jongsi Congress pen jongsi alliance dokoklo pulo tangte kosonsi hala voter list tame kengsang atum abang kangthan apot ho. Lapen ke prekjam prekjam alam dokoklo. Number three abangke nanglitum sitame hala ta chinilo, ticket alam sitame asabo chihuri sai dolo APHLC atum angbong. Nanglitum ta chinilo la akhai Angtong Ingti alangli sitame kethurji pu alam klangponlo. Lapu-an ke Angtong Ingti a followers mate Angtong Ingti aphan kekroi atum mate ning kangsam atum abangke alangliphansi thurvek nangpo, alangliphansi ticket pivek nangpo pulo. Sitame hapunat party president pen dangloklo lapen ke la APHLC along akaprek kaprek atum do tahailo, mane alanglitum abangke Angtong Ingti aphan abangke pipe pulo. Laso apotsi ajat pen ta Angtong Ingti abangke thurvekji pulo, sitame kopi a party pen tong alangli thurpone hala abangke thanthelang hala ahut. Sitame alangtum angbongsi hala ahut alom sovet apor sitame chihuri sailo. Lapen ke election abangke nangtebokbomlo sitame alangtum abangke komatsi candidate ma pu hala sitame confirm pame longledetlo. Lapen ke Amri along pon alam kedo abangke nanglitum sitame chinipo la akhai Bikram Hanse alangli sitame thurji pulo lapen ke lapunat Angtong Ingti alangliphan sitame Amri pensi pathurji pu kaningje atum sitame dokoklo, mate aning kehang atum sitame dokoklo. Lasi adhek atum abang kaningje ke lasonlo, Angtong Ingti aphan jongsi ticket pipelo pulo tangte neke jok mansi jokji APHLC aphan abangke. BJP aphansi kejokji pu comments kipi atum an sitame dolo. Comments kipilo pulo tangte alangtum aning arlo alamlo, alangtum kaningje alamlo labangke. Lasi dak pen sitame inut punon, banghini punon, dak pen sitame asabo ke minus po. Labangke nanglitum sitame chinilo, rat atum jongsi lason nangthekdun longlo pulo tangte, mate isivet a party along jongsi charvo sai dolo pulo tangte, hala rong arat atum abangke pilo kemathaji ke, ai, non ta haihe angko pensi alanglitum sitame charvo sai pulo tangte mo haidet te kopilo kemanpo pu. Halaso kematha sitame dokok thaiji. Lapen ke kematha dolo. Lapen ke nanglitum sitame thekpon longji, komatne jongsi APHLC a party pen damlo pulo tangte padam nang, lasonsi matha rong titi. Lapen ke laso inut amonit kedam abangke nelitum aphan thangnat sitame kanghok ave pu sitame alangtum abangke ningje pondet titi. Alangtum methang bong chepakeng kechepare lahai abangke do thaiji mene sitame kavedet ajoine si alanglitum angbong sitame lason kecheprat nang ma pulo. Mate division kachethak ason dokoklo alanglitum angbong amatsi. Dothulang hala sitame important nai ahormu la lake tangka, financial crisis di. Tangka maha jongsi avelo pulo tangte non alom a generation abangke sungkrung asonsi neli abangke kachechardam. Athe meeting le dodamji sitame tangka nangji. Lapen ke meeting jongsi hadak padolo pulotangte sak-er abangke junpru ke kenangsot. Lasi lahai kadokave atangka ke nani pensi nangkelo pusitame ave, lapen ke komane leadership pidunji la pusitame ave. Rat atumsi amethang methang apocket pensi meeting along sitame dunji lapen hadak kecho kejun aphan sitame chirungji. Lalo pulotangte ko-ansi methang apocket pen alanglitum sitame kipidun unpo. Lapen ke nanglitum sitame chinilo, BJP atum abangke meeting le dun sitame, meeting kedun anam an sitame di, nane phokep punon nane pharo isi abangke alangtum abangke pidet titi. Meeting kedun anam an sitame pidet lapen gari motor abangke lake matha jokplotlo lake. Gari motor abangke kilo ma kilolo. Eke monit atum abang mane ilitum Karbi atum abangke kejoike si kiri. Ilitum det kalilo, Karbi atum det kalilo, ke monit atum anlo. Ajoike si ilitum abangke kiri. Laso apotji isi a-reason abangke. Lasi non a-generation ke tangka. Tangka sitame kenangsot. Ajat le chethan sitame di tangka nelitum ke pathethe pusitame tangka abangke kenangsot pinak. Athe ilitum mesen asai le klemji pusitame labangso tangka alam abangke vangji. Lasi tangka abangke dovek nangji, neli kematha ateng pen pulotangte election le thurdunji pusitame, mate party le chepahaiji pusitame. Nanglitum ta theklongji la election arni lo pulotangte, konane keduk kelak arat kalinon kalangno, alangtum abangke tangka abangke chohangvekji, nane leader muchot atum aphan di, party along cheklangdun muchot atum aphan abangke, alanglitum sitame sika kevet sitame sika ingkoi vet sitame alanglitum sitame chohangji. Jongsi pidun thekthedetlo pulotangte, dak sitame isi negative ahin adamjipo. Lasi tangka sitame kenangsot ason mandet. Lapen ke BJP atum strategy abangke dopik, alanglitum abangke kaike sitame ningjelo, jongsi di kether kehap sitame dolo. Along pen along kadokave along mai kali, neli karjulong alam si nanglitum aphan sitame nangkethan. Jongsi BJP aphan vote nangpipe te Orunodoi nangthanpetji pu pen danglok ke, lapen ke prekjam prekjam a-facilities sitame nangpipedetji pu pen danglok. Konane konane ke lason kether sitame dolo. Lapen ke rong aso thang chinine atum abangke lake, alangtum abangke lahai ahok tinkokpo. Lapen ke ahok hak klemdet titi bo, neli kematha ateng pen pulotangte. Lasi halason abangke nangne, lasi adhek atum abangke lahai kaphere pensi, alangtum abang sitame cheplangple. Kaprek party aphan ke laphansi jok nangpo pu. Lapen ke nanglitum sitame chinilo, ilitum a-condition non rong arat atum, keduk arat atum dopik lang, lapen ke condition la-anlo, ilitum aphan suri isi hini ta thepik dopik asonsi ilitum abangke theklonglo. Athe ilitum non a-situation abangke rat atum along tangka abangke kave asonsi mandetlo. Lasi komane abang jongsi iliphan suri isi hini vele nangpita dopiklo asonsi ilitum abangke chemathalo sitame ahok hak abangke hala sitame ilitum abangke kali. Ilitum suri isi hini pen abangke ilitum reng-i, ilitum sungkrung. Sitame kipi atumsi pichotlo, la sitame nane APHLC pu atum abangke tangka pen lok abangke un-edetji. Laso apotsi money power abang dokok la BJP atum abang. Money power dokok ajoinesi penang an abangke BJP atum sitame vote longlo ma pu. Ilitum lapunat BJP atum na jongsi langlo pulotangte alanglitum ke tangka pen lok penang an ke. Ilitum chechininedet thaiji, ilitum abang matha thaiji, nangkanghon pusi nangpilo pu ilitum matha thaiji. Hala ta sitame kalanglo, nangkanghon pusi nangpi ke nangpilo, sitame alar abangke alanglitum abangke nangchohang ke bangso a-vote. Lasi ilitum thekpon longlo, Orunodoi lake kadokave aphan sitame penang an sarpimar atum aphan sitame pajanglo lapen ke election ji pu dokdok ahut abangke abat an pidet. 1250 alar abangke 9000 an pidetlo. Lapen pen an aning karong sitame chonprolo. Akejoi pensi 9000 longtan apotsi pen an ke aning aronglo lapen ke BJP si kemenei pu kematha atum sitame dolo. Lachot ta kalilang, konane self help group atum aphan sitame 10,000 kipi. La sitame ilitum arjupon longji. Hala sitame inut banghini atum abangke bangso atangka kelong pen sitame aning kangsam atum dolo. Lapen nanglitum sitame chinilo, candidate hem jongsi damlo pulotangte, hadak jongsi tangka chohang damlo pulotangte, tangka abangke lodunvek, ari angse abangke padamde. Lasi nanglitum mathatha, tangka abang la-an kepangjarlo BJP atum. Laso apotsi kehaiji a-chance kethepiklo. Lapen lapunat ilitum jongsi APHLC nat langlo pulotangte sa ejoi kejunji aphan sitame kasiksak do. Meeting isi kepadoji aphan an sitame kasiksak do. Lasi a-difference abangke dak sitame thepiklang. Tangka mate la money power a-difference sitame thepiklang. Lapen ke nanglitum sitame thekpon longlo, along pen along ke APHLC atum abang arong pen arong sitame dam un-edet asonsi dolo. Alanglitum meeting sitame dodam longledet ason sitame dolo. Lapen ke ahokpet abangke door to door jongsi damlo pulotangte mepikji. Nanglitum kedamtang a-video along sitame comment nangpidun lapen ke ahok itum thekdam longji BJP atum. Alanglitum ahem pen ahem kedamsi alanglitum abangke kachingki kachethan dam. Nane micro level meeting pusitame dopon. Sitame non itum jongsi APHLC nat damlo pulo tangte adon pen adon an abangke dam un-edet ma pu neli kachini ateng pen pulo tangte. Lapen ke along pen along abangke kalanglo APHLC atum aphan abangke pavang longledet ason sitame do do. Sitame hala abangke chokchedetji, ilitum sitame kadokave atum aphan sitame accept nangji, pavang long nangji. Monit hijan an abangke ilitum abangke chingki sai nangji. Halaso kematha pen abangke ilitum sitame welcome nangji. Isi abangke mate adhek atum kematha abangke lasonlo, angsong sitame ri nane central along punon, lapen ke state level punon, BJP side pinak apotsi nangke konatsi, kopi a-party si ruling ma, hadaksi ilitum abangke chingbedun nangpo mate hala aphansi jok nangpo pu kematha atum sitame dolo. Lasi penang an atum ke hadak pen sitame BJP nat a-vote abangke damlo. Lapen ke isi abangke advertisement. BJP atum advertise penang an ke pilo, nanglitum sitame hala election po dokdok ke thekdam longji. Neli video punon mate anut kaprek a-video le lang pusitame haladak ads kevang mate advertisement kevang ke lake BJP atum advertise nangtum thekpon longji. Lasi alanglitum tangka sitame varlo lapen ke la social media along an sitame penang an ke alanglitum advertisement pilo. Lachot ta kalilang, nanglitum sitame longji bon la ilitum a-phone along sitame Himanta Biswa Sarma mate ilitum a-CM Himanta Biswa Sarma alangli sitame nang call set. Alangli recorded audio thailo, alangli ke-record tang asi si kadokave aphan sitame lo pruilo. Ajali chethan sitame halahai kadokave sitame isi advertisement asonlo. Lasonsi alanglitum bangso advertisement abangke penang an adim pi along pen along dak Assam along kalidet thaiji, neli isi a-video sitame thekpon longlo, hadak abangke bag keron pu, sorkar pensi bag keron lapen ke bangso sorkar along ilitum, sorkar a-bag along abangke ilitum la Prime Minister Narendra Modi a-photo si bitan. Lason sitame dolo. Lapen ke nanglitum sitame thekpon longji, ilitum la ration card pen ilitum jongsi sang chu-endun pulo tangte hadak a-ingti punon, asini punon, lapen ke adali punon, hadak sitame ilitum komat aphanlo theklongji ke ilitum a-Prime Minister Narendra Modi aphan theklongji lapen ke ilitum a-CM Himanta Biswa Sarma alangliphan sitame thekpon longji. Lahai kopi apotsi kebilo pulo tangte lahai kadokave lake isi advertise asonlo ilitum aphan nangkepamathaji aphan, oh, ahok ahaklo, ilitum a-Prime Minister, ilitum a-CM Himanta si nangpilo lahai sang adali kadokave kepun nangpamathaji aphanlo. Lapen ke nangpi sitame nangkepi ke alanglitumlo, sitame konat pensi tangka kevanglo hala jongsi ilitum lang pamelo pulo tangte ilitum abang chiniponji lake kadokave India arat atangka mate tax atangka. Sorkar running nanglitum sitame chini tahai po di, kadokave a-tax an sitame alanglitum si pangrum lapo, pangrum lap aphisi lahai a-tax pensi prekjam prekjam development punon mate ajat scheme punon alanglitum selampo, pipo, pajirpo. Lasi ilitum abang chini nangji abangke bangso asang punon, bangso adali punon, ingti punon, ilitum tax kipi pensi puthot kachelongthu pule ilitum matha ta chok. Athe ilitum pene pena ahormu jongsi chonamlo pusitame hadak ke sorkar along abangke tax kedamvekpo, lapen ke ilitum kaike sitame chonam, biscuit ihom vele chonam sitame tax abangke dampo. Lasi lahai kadokave tax anam pensi lahai kadokave sitame nangpilo. Lasi along pen along ke ilitum sitame kemanghu dokok titi, lahai kadokave advertisement pen ajok ilitum abang mathapo, oh, lake alanglitum si nangpilo, laso sorkar si nangpilo, lason kematha sitame dokok titi. Lasi penang an atum abangke lahai advertisement sitame BJP aphan aning kangsam pen kipi atum sitame dolo. Ajat le chethan sitame Assam lapen ke West Bengal along abangke pidong amir si papu planlo. Neli kedamtang video along Lotus aphan sitame Karbi alam pen kaningje dam chokche, pinlong putong ningje rong ne pini sitame ahok ahak abangke nangtum sitame nangpakeng dunlo, pidong pu henlo. Lasi pidong amir si papu planlo mate Lotus mate la pudum phul si papu planlo Assam along sitame lapen ke West Bengal along sitame. Bangso pen ajoine lone kopine la ilitum opposition party mate la Congress pen Rahul Gandhi di leader of opposition alangli sitame akoi kipidam abang lasonlo, vote kanghu pensi chepahai. Assam lapen ke West Bengal along sitame vote kanghu pensi chepahai pulo. Lapen ke West Bengal along abangke 100 seats ke chonghudet pusitame alangli la Facebook status along sitame alangli chipiponlo, nangli sitame thekponlongji dak Rahul Gandhi a-page along. Assam and Bengal are clear cases of the election being stolen, di, chonghudet pu alamlo, by the BJP with the support of the EC. Lapen ke akoi kipi abangke la EC atum aphan sitame akoi pilo, EC mate la Election Commission of India, la election ke conduct atum aphan, alanglitum aphan sitame alangli abangke akoi piponlo lapen ke pilo, "We agree with Mamta ji, more than 100 seats were stolen in Bengal." Like 100 seats ne ke chonghudetlo Bengal along ke pulo. "We have seen this playback before," aphrang sitame theklonglo pulo. Lason thakda si Mamta Banerjee sitame akoi kipipon dolo. Lapen ke Karbi Anglong along la candidate atum sitame inut banghini lason kedau dolo lapen ke Ko-an a-proof abang chini da ke doubt abang ke dolo. Itum la Howraghat pen Congress a-party pen kethurdun Sanjeev Teron alangli sitame status along chepipon, alangli ketokpon ke lasonlo. We had reports of battery status showing as 70% to 75% in some polling stations at the end of the polling process on the day of polling. Alangli pudamji abang lasonlo, la vote kejok arni abang ke la machine along, EVM along punon di 70 to 75% a-battery dopo la kejutsi along abang ke. Sitame hala counting arni abang ke bangso battery abang ke 90%, 90, 95, 99% an dokok pusi puponlo. Lasi konat pensi bangso battery kevangjulo, kosonsi kecheplenglo lahai battery pu a-question sitame alangli karjupon dolo. Lalo lasi la control unit mate CU pusi alangli ningjeponlo mate tokponlo, control unit along aphrang ke mate la election kedo arni vote kejok arni abang ke arni kangsam along abang ke mate kejutpo dokdok ahut abang ke 70, 75 percentage an kedo pulo. Sitame la voting day arni konat pensi 95 tho, 90 tho, 99% kevangjulo. La sitame alangli sitame asabo doubt dokoklo. Lasi nanglitum kopilo kematha? Nanglitum ningje thaiji vote kanghu pen pusitame ilitum along proof ave, hala abang ke proof avedet pusi ilitum abang ke lalo pu abang ke jongthip un-edetpo lapen ke ilitum chepahaidet sitame un-edetpo. Lasi nanglitum kopilo kematha, kopi pusi APHLC atum remdetlo? Nanglitum comments pitha, puthot chetongthu nang kaprek video along. Dame thangme, kardom.